Sagudayan nga ron ti surat ni Luis ana pauluan. Blackmail. Dear Kasing. Sagbay man ngayon nak binsa-binsayan di pa kasarita kasinyong. Kablawang ka man itinaragsak ang aldaw mo ken advance Merry Christmas. Kastameten ti si bubukel a pamilyam ken di tanemar si studio. Kablawak pa'y nagitipadak na dumdumngeg ken nagbibuya. Iti daytoy nga magusgustuak unay nga bibuyay na programa. May saak a kargador iti palengke dito'y lugar mi kasinyong. Nanumulaeng ti nariingak a pamilya. Ken gapo iti kinarigat ti panagbiag mi. Ken gapo iti panakaibarkadak idi. Saan akon nga nakatungtong iti kolehyo. Nagrigatak pa'y nga nakaturpos iti high school. Tanaminduaak nga nag-fourth year. Emno pa'y kasta, nasapaak nga nakasursuro nga agtrabaho nga mangged kasinyong isunalaeng ta. Tigas kanyak nga saan nga nakaturpos, masansan nga ti maalang nga trabaho ket dagiti nadadagsen. Kas kanyak, kargador, agkarga ka dagiti na dumaduma nga natnateng, iti palengke, iti lugar mi. Ngem, naanusak met ken nairwam met ti bagi kasinyong. Iti agdama, adda anak iti kaayan-ayat, nga mangup-opisina. Awagan tayo latan iti dayan, nga agapo iti mabigbig a pamilya. Tati ama ni Dayan nga ni Sir Eddie, ket nabayag nga nagserserbi iti munisipyo iti lugar mi. Ken damag ko, may sakadigit iti tumaray, iti maangay itong eleksyon, akas sanggunyang bayan iti ilimi. Nalawag nga dakkel wenno adayo ti gidyat ti biag mi iti nobyak kasinyong. Ngem no pay kasta, inaklonnak, inawatnak ni Dayan, uray no may saaklaeng nga kargador. No pay adot mangibagbaga, nga saan kami nga, saan na nga maibagay kenkwana, wenno saan na nga maikari para kini Dayan. Ngem ipatpateg ko unay-unay ni Dayan. Ket patsek, nga ipatpatig nagmat. Isunalaeng tanagbalin nga lapad ti ayan-ayat mi ni Sir Eddie nga ama ti nobyak. Irugik man nga rod kasinyong idi na minsan nga adda ti tulag mi nga mapan kami ag-date ken ni Dayan. Ngem gabuta matektekanak, gabuta jak man la maurayen ti kaayan-ayat ko, intortured ko tinapan iti balayda. Takonak, panawin met siguro nga iyam amok ti bagik, itinaganak ken kuana, nga siyak tinobyo ti anak da. Tapat siyek no nanupudno lakid di ti panagayat ko iti anak da, ket mapaneknekak day takadakwada, aklo nendak tumetlaeng ken awaten danto ti relasyon mi iti anak da. Sino de? Saan ka di nga sikat dati baro ni Rosa dito'y barangay. Dati aglablaba dati dito'y balay. Ay, wen sir. Siyak ni Luis sir, Sir Eddie. Numalagip yo. Idi aglablaba pala ni nanang ko dito eh. Sumursurot ak kinkwana. Ngimbasitak pa idi. Word. May lasing ka nga rod. Barok. Kaya anya ti panggap mo. Anya ka di ti masapul mo. Saan ka di ba nga rimuar ni Dayan, sir? Apay nga sa pulem ti anak ko nga ni Dayan. Agam amu kayo ka di. Wen sir. Kinagpaisuan na. Datulag mi nga rumuar kami. Oo.
Apay nga rumwar kayo iti anak ko. Sino ka kadiking kuwada? Adya ka diti trabahong barok? Kwa sir. Ay awan man tinibagbaga kanyak ti anak ko. Hinayr na kakadi. Nga assistant na, wenno driver na, wenno anyaman. Wenno adda ka diti ipaubra na king ka. Iso nga imay ka ditoy. Saan sir? Kargadura kay palengke sir. Iso ti trabaho. Apay nga rod nga sapsapulem ti anak ko. Kinapay nga kunam nga nagtulag kayo nga rumor kayo. Kinagpaiswanan na sir. Siyak tinobyo ni Dayan nga anak yo. Anya, ulitin man ti kunam. Siyak tinobyo ni Dayan sir. Sika? Akargador laeng iti palengke? Ket boyfriend na ka ti anak ko? Wen sir. Ala, nataer ka no nataer. Ang emdi mo ka di amo ti sawsaw embarok. Amo na kami, mate. Wen sir. Amo, mate, ti pamilyame. Wen sir. Kas makita, mate. Dakkel ti balay me. Wen sir. Kaya't nasawain. Baknang kami. Kada kayo. Narigat lang ti pamilya mi sir. Kwa. Amok tayo ta. Talabandera mi dati. Ti inam. Mun sir. Napudno ti panagayat ko kini Dayan sir. Iso nga kaya't kay kumapay nga kasarita. Ay saan? Ibagak iti anak ko nga makiwindaswas. Makiwindaswas king ka. Adaywam ti anak ko pa nga asim. No di mo kayat nga madaksang ka kanyak. Sir. Awan mo ti madi nga raramidin kiti anak yu, sir. Uray pay. Saan nga rumbang nga makirelasyon ka itikas kini Dayan? Makita mo ti agwat ti biyag yu. Sir, nadalos mo ti trabaho, sir. Nadalos? Kargador ka laeng? Agar arapaap kan sa barok. Anya timpakpakam mo kini Dayan? Sir, awan sir. Tilaing napudno nga panagayat ko ti may offer ko kini Dayan. Isugarod nga di ka kayat para king kuana. Anya nga rod, mabiyag mo nga rod ti anak ko, babae ni ti panagayat laang. Kasano nga rod, nga agbiyag ti anak ko king ka, idinto nga kargador kamit laang. Sir, kwa sir, ala pumanaw kan. Kadyak kayat nga rumor kayo iti anak ko. Kasaritak ni Dayan. Tamanipod ita. Lipatan kan adaywan na kan. Sir, saan ko sir? Ala. Irekap kontigate. Kit saan kanton nga agsubsubli ditoy. Mawatam. Sir. Dayan. Madin samat diti. Iumay ko ditoy. Adadan samat nga. Adadan sa nga maapektaran ti relasyon mi kini Dayan. Itata kinasarita kong ti amana. Nangimno pe kasta. Sa anak nga maawalan iti namnama. Aramidik ti amin. Tapno maaklundak to. Tinaganakin ni Dayan. Oy, Luis, kasarita ka man. Manang. Anya dito yung madamdamag ko. Nga anya manang. Agpaiso ka di? Nga anya. Nga kaayan-ayat mo, ti anak ni Sir Eddie? Oo manang, ni Dayan. No kastapod no. Oo manang. Ala, maawatak met, no aggusto ka iti kas kini Dayan nga napintas nga may bagay king ka. Angin, ading ko. Baknang da Dayan. Baknang da Sir Eddie. Gapo ka dita nakurapay tayo laeng manang. Kat sa anak nga may bagay kin kwa na. Natural. Kin maysa. Sigurado lakid di. Nga saan nga umanugot dagiti naganak kini Dayan, iti relasyon nyo. Kasta nga agpaiso tinapasamak na manang. Anya?
Naungot gayam ni Sir Eddie manang luwela. Ti amok na nasingpet idi. No malagip mo, nagubramot ni nanang iti balayda nga para laba. Wen nasingpet no nasingpet. Ang si kaman ngamin. Makirelasyon ka iti anak da. Gagangay lang nga makaungot king ka. Gapo ka dita, kargadurak lang iti palengke. Kasta ka diti ayat manang. Saan ka di nga awan kumatirumbeng nga pilpilyan na? Ay na. Kasta ti realidad ti biyag, Luis, ading ko. Isu nga aklonem, nga nun, marigrigat ka, para ka laeng mat iti marigrigat apada tayo. No baknang ka, para ka iti baknang. Angim no marigrigat ka, kat makirelasyon ka iti baknang, gagangay laeng nga supyaten da day nga panagayat. Gagangay laeng nga timaysa nga naganak. Handa kayat nga nga anya manang. Di na kahit nga makiasawa ti anak da, iti mamirmiraot laeng nga kaskada tayo. Apay. Agnanayon ka din nga mamirmiraot tayo laengan. At damit arapaap ko manang. Uwan ading ko, angim agpatinggalain ti arapaap, no awan mat ti tinurpos mo. No adda ko matinurpos mo agad iso. Kasta ka di ti biyag? Kasta ti realidad ading ko. Gaputa awan tinurpos mo nga adal. Kat agpatingga ka lang dita. Jackpot yun dita manang. Jack aklunen nga agpatinggalatan ti kastoy ti biyag ko. Kat di, no asta ti arapaap mo ading ko, agsalukag kang harod. Oh, kat no umasenso kanton, no baknang kanton, mabaling kanton nga makirelasyon iti baknang. Uren no anya ti bagbagayo manang. Ilaban ko, ti panagayat ko, kinidayan. Nga uray no, ibagbagayo, nga sa anak nga maibagay ken kuana, nagaputa baknang da, kat marigrigat tay laeng. Itultuloy ko lata ti mangipatig kinidayan. Ala, bahala ka. Ang imibagbagaking ka, saan kan tumadlangan na ragsak? No saan to nga pabor tinaganak kinidayan, iti relasyon nyo nga dua. Agin inom ka nga, may sam anak ko. Wenang. Hindi ka napankin ni uncle mo nga Fred na nagsango kayo. At damot ijay nga may sanamat nga umininom. Sa ludsudin na kaadamagan nak sa pulin na kaitay ang kunak. Ada ka dito'y balay. Umininom ka mat gayam nga siksika. Ada ka di parikot mo baraw. Wenno ti ka di inistorya kanyak ni manang mo ti pagparparikutan. Nanang, ala, saan kumot nga kanunungan ni manang mo Ang adamot punto na baraw. Saan ka di nga da kayo ti makaamam mo ka da Sir Eddie nanang? Nasingpod damat idi, saan ka di? Nasingpod da, kadagiti kadwada. Nasingpod ni Sir Eddie. No saan mo lakid di nga kunkontraan. Ang imsikaman nga men, ti makirelasyon ti anak mo, iti kaskada tayo nga marigrigat, at gagangay laing nga agungat Apay, anya ka diti imbaganakin ka. Kasarita na kanunidayan, nanang. Pag indaywan na kami pag sinain na kami. Lakad maawatak ba't ni Sir Eddie? Tabak ng dakat nga road. Nakurapay taylaan. Unang saan ba't ngagnanayon nga kastilat at biyag ko nanang. Isungor nga anusak tagtab-trabaho iti palengke. Uri no nadagsin ti trabaho, ikarkarigatak tapno makaurnungak. Tano makaurnungak to, agnegosyak to. Bumaklang tumitlaing nanang. Kit may pagpanakil tumitlaing. Dagiti naganak kinidayan. Alakad, asaan mo't nga sigurado day tabarok. Imbes ko mga suportaran nanang.
Angin kasla da kayo pa iti, kasla kanunungan nyo pa ni Sir Eddie. Ay na, ay saan ka met nga kontraen barok? Angin ibagbagak laking ka ti realidad ti biyag. Uray no, ibagbagam nga, kayat mo nga lumungaw ti biyag mo. Angin, no awan mo ti naturpos mo barok. Kasla narigat ang mapasamak da ita. Da ita katirigat na kadagiti, pada tayo nga marigrigat nanang. Gabo ka dita saan tayo nga di adal? Kat awan tinamnaman tayo nga dumuras ti biyag na. Awan matimbaga kakasta baraw. Ngem kunat, narigat nga mapasamak da ita. Adda tsansa tayo ngem narigat. Saan nga kas kadagiti di adal? Ta isuda kat adu ti mastrikanda nga trabaho. Urean niya ti ibagbagayo nanang. Ilaban ko ti panagayat mi kinidayan. Alam maawatan ka barap. Angem sapay kuma. Ta makaamiris kan tumutlaan. Kat no saan kanton nga naragsak. Gapu iti panang supyat ni Sir Eddie iti relasyon niyo. Saan ka kuma? Nga malukluksaw nga umibat baraw. Nga sangwem ti realidad nga saan nga da kayo tinaikari para kinidayan. Saan nanang? Ni Dayan laeng ti kayat ko nga babae. Nga agbalin nga katakunay na ko iti tungpal biyag nanang. Tandaanan nyo ti saog nanang. Lumungaw tumot ti biyag ko. Kat maibagayak tumot laeng kinidayan. Oh. Kung nakitayin no, saan ka nga matuloy? Mabalin ka din nga saan? Amangan ko nak no, pinaritan na ka ni Sir Eddie, ni Papam. Uri mo't paritan na. Umay ka lang nga umay. Gabuta, natay nga anak mo ten. Siyak nagdesisyon iti biyag ko. Nasayato kasta. Sapay ko mata maamiris ni Papam nga. Saan nga iso ti rumbeng agdesisyon para iti biyag mo? Nang runa iti kayat mo nga agbalin nga nobyo. Mangantan, agordertan kuno kuma. Angin maguri ka. Ada ka lang or diti unig ti restauranten. Naka sunglasses ka pa ilaeng. Kwa. Nasakit nga minti matak, ta medyo napuyatan na. Uwan nga, napinpindas mo't laing no. Ikatim ta. Okay lang. Adata mo dito eh. Saan mo't uneg nga nalawag? Adata mo dito uneg. Amo to iti sakti may katen. Saan? Ay. Anya? Abi nga lumlumtig dagiti matam. Nagsangit ka di? Mangan takid, agorder takid din Luis. Sungbatan nakdayan. Ape nga nagsangit ka. Sigurado nga nabayag ka nga nagsangsangit kapot lumlumtig dagito duwa nga matam. Saan mo latan nga ikaskaso pa? Hindi saan na mabalin? Kinasarita na kakadin ni Papam. Ape nga min nga agaw umay ka di balay, kitimbagaking ka nga, agkita talat ta ni tiruar. Jakarod kayat nga itiag na nayon. Agkit-kita talat ta ti tiruar nga, saan man lang amo dagiti nagandaking ka? Nga siyak ti nobyong? Nga siyak ti kadkaduham? Kalpasan ti pa nagsarita yo kini Papa. Amumit nga taitan no, anya ti karirik na, apaman nga naamuan na nga si katinobyo. Anya ka ditimbaga naking ka. Basta, kaya't nakading adaywan na. Saan nga mapasamak na ita? Kaya't nakading agsinata, Dayan? Diyak ka ba ilan nga agsinata, Luis? Amumot nga ipatpatig ka unay-unay. Kadipatpatig kamit unay-unay, Dayan. Arabidik ti amin.
Tapno maikariak tumutlaking ka para kinipapam. Aramidik ti amin tapno lumong automatibiyag ko. Saan takit nga ban panunutin daytan? Kasti kunat, saan nga ni papati ag desisyon para itibiyag ko? No di kat siyak lang. Nasayat no kasta. Agorder tan iti makan. Sige, tamadamdama. Indan tumanen iti paborito tanga lugar. Tapno ada privacy ta, dayan. Sige. Tagasak dagita duwa nga matam. Okay. Manganta pa lang nga ron. Okay. Anya nga ron ti mapasamak no. Itultuloy mo lang ti makisinarak kanyak. Sigurado nga kagura na ka ni papam. Sa anak tumat lang nga matiis ni papa. Wenang sa anak tumat nga maklon. Naragsaktan to ka di. No kasyalaan. Bahala na, Luis. Basta para kanyak. Nakaragragsakak tungkal kadwa ka. Nakasla nakalaglag anirik nakakanayon. Nang runan no datalaengan. Kas kumaita. Datalaengan dito silid ti motel. Si katimang kompleto ti biyag ko. Itinaldaw-aldaw, Luis. Uray no may saklae nga kargador iti palengke. Dayan. Uray anya ti kinataom. Uray anya trabahom. Amok nga nadalos ti pusom. Amok nga napudot panagayat mo kanya. Amok nga sa anak to nga pagsangitin. Sapay ko mata maamiris ni papam dagita nga banag. Sapay ko tamamati kanya. Nga napudno ti panagayat ko king ka. Nga saan kanto nga pagsangitan no di kat paragsakin kanto nga kanayon. Patsyan nga ni papa nga awan ti masakbayak king ka. Saan kunto ipalubos nga agbisin ka kanyak. Kenti agbalinto nga pamilyata. Sa anak man nga nakaadal. Kargadurak man na iti palengke ita. Ngem ikarik, dayan. Ikarik nga lumong automatibiyag ko. Tapno no maipagpanakil nakto kini papam. Isungar nga love na love ka, Luis. Taurin no, marigrigat lahin ti pamilya nga nagtaudam. Ken saan ka nga nakaturpos. Nangato ti arapapo iti biyag. Nakitak mo't no kasanot kinagagat ken kinaanos mo iti trabaho. Ket adda aklat nga nakasuporta ken ka. Makaurnong aklat ti pagpuunak, dayan. Kahit ko ti agnegosyo. Alalisto nga bumaknang. No adda bukod mo nga negosyo. Dahita tinaadal ko. Ket adda aklang diti likod mo nga nakasuporta ken ka. Luis. Ket adda aklang mo diti sangwanam nga nakasuporta mo't ken ka. Amok nga malididayang ka. Gaputa sopyaten ni papam ti relasyon ta. Ngay madda ka mang paragsak ken ka. Lumteg man dagiti duwa nga matam. Agasak. Babaen ka dagiti agek ko. Kisik man dagiti matam. Dagiti matam nga nagpaot nga nagluluwa. Kastamat ten diti nagdalanan dagiti luwam. Sigurado nga di malan dagiti luwam kadagiti pingping mo. Ket nakadanon da kadagiti bibig mo. Luis. Saan lang nga dita bibig ko nakadanunan dagiti luwat. Pati iti barukong ko. Pati barukong? Siyempre, kapot pa nag-ananugug ko. Nagtidtid mo tiluwak kat napan iti barukong ko. Ay, kiti agkak mo adi barukong mo. Sa dinno ka di, kadagiti duwa nga bantay.
Ti ka di akin kanigid wenno akin kanawan. Isuda nga duwa. Okay. E di isuda nga duwa ti agasak. Okay. Yunak nga ro din di ti akin kanigid. Ah, Luis. Isarunok tumet di ti ay akin kanawan. Luis. Dagita matam tinagsangit. Ket isudat limteg. Apay patid baro ko mo limteg. Sika nga talaga. Kanayo nakapagkat katawa. Oh, adda ka di pa'y sa bali nga limteg. Adda pa'y gayam malagip ko. Sa din no. Kadeti kasla limteg nga adda iti nagbaitan dagiti lupom. Deti nakatamtampog nga magusgusto ak launi nga pagpungpunganan. Hindi no lumteg na ko nam, edi agasam pa eh. Sige, agasa ka na talaga. Sana mabalin nga jak agasan deta ket lumteg. Talaga ka di nga natampog. Wen, natampog. Jak among kastamat idin nga napuutang. Adda nga talaga ti klase ti mapagbagi ti babae hangag papada. Api ammom, siguro kat adot nakitkita mo. Ay, kwa, siyempre hindi kiti mabibuyhak. Adda dati natampog, dati adamat saan nga natampog. Kat anya ti maymayat, maymayat ti natamtampog medyo ada kasla kudsun na. Medyo saan nga nasakit no palakpakek. Kasta aya. Naganganas pa nga pagpunganan. Abi ngamin nga pagpunganam. Basta kunada ngamin nga niya. Naimimas kanot panagturog ti lalaki no ditat pagpunganan mi. Taapay. Alisto kam lang makaturog. Taapay. Ket di na, mas komportable ko man ito susto nga pungan. Ngem ditoy. Wen ang makatulong ngamin dete angot na. Iso nga alisto kam makaturog. Ay, bastos! Api anyat angot na. Gugunak laeng. Bagkat katawain ka laeng. Kahit mo saon nabangsit. Kahit matuba ka kasjay so nga makaturog ka adagos. Saan? Nakabangbanglo. Nabanglo ngamin. Gaputan nakabangbanglo unay. Siyempre, nakomportable ken mas naimimas ti pan naturog. Kasta aya, angem saan ka nga dita agpungpungan agpungan ka dito'y ususto nga pungan. Uwen. Angem pagpunganak tumot, into nagasawatan. Alang nga ron, agasak nga ron din, dito'y lumteg nga mapagbagim. Kayang kan? I love you so much, Dayan. I love you so much too, Luis. Deto, ilimteg dito ni. Luis. Agsinong bangir. Lumteg na nga dwa. Ako. Lumteg ti aglawlaw na. Nasken nga rod nga palawlawak met ti agak. Ket no dilata agimbag. Nasken siguro nga injection akton. Injection? Tapno mga imbagan. Anya ti inject mo nga rod. Umuna. Dati pelang dilak. Dilak?
Tunan. Ha? Mayatin, okay yan. Uwi na nga naskin nga. Injection na pa, dito daktakil nga injection. Sige nga ron. Saan ka nga ron din nga sang sangit to, ha? Tapno din tulumtig dagit matam. Ang imdeto ka talagang awan tip namnamanan nga agimbag. Agnanayunan nga lumlumtig detoy. Deti nagbaitan dagiti lupom. Sika nga talaga, Luis. Alakit din. Rabawan na kon. Ala. Dito yan ti injection ko. Dito ti injection. Nga kayat mo nga napapaot nga maitudukin ka. Kayat mo nga napapaot sakbay nga rumor dete nagyan na. Luis, malakit din. Itudok ko nga rudan dete injection. Luis. Dayan. Sige lang. Agkapit ka lang. Tanapaot dito nga panang-inject ko king ka. Mabayag sakbay nga rumor dito nagyan na. Kay kayat ko. Amok Rugya ka ro din. Luis. Siyempre, nainayad pa lang. Anto puwas-pas-pas. Kat into no, marik na kadandanin rumor dete. Dete nagyan na. At danto nga pumaspas. Luis. Dayan. Dayan. Marik na mo. Puwas-paspasin. Mapanin. Ang gandan, Luis. Dayan. Dayan. Isumot laeng nga kayat mo nga may sa ka nga umininom kanakan. Wanang girl. Imbaga ta pinatgam tikid daw ko nga may naksangwan, may nakasango nga uminom. Mabayinak nga rod kang ka, Uncle Fred. Si kamot tinti nag-istorya ti parikot ko. Ay parikot ka di mo day takot nakasimsimple laeng. Anyang ka? Simple laeng data parikot mo, baraw. Data lagayam. Gapota sumupyat ti ama ni Dayan iti relasyon niyo. Kat problema kan. Gagangay laeng nga, Uncle. Saan nga rin nga kayat ni Sir Eddie nga siya ti agbalin nga nobyo ni Dayan nga anak na? Alangan nga saan ko nga problemain dayta nga banag, Uncle. No siya ti sika ako hanga problema dayta. Anyat kayo sa unang Uncle? Naglakalat solusyon na dayta barak. Anya ka diti aramidik, Uncle? Akit, ikakasarita Pinadas kon, Uncle. Kasta unay ti panang tagtagibasit na tikas kanya kakargador laeng ken marigrigat laeng. Ay ket madiati pa nakisaritam. Kasano ko mga Uncle? Nasayaat mo ti pa nakisarita kini Sir Eddie. Imbaga ka siya tinobyo ni Dayan. Imbaga kingkwana nga no pe kargadurak na pudot panagayat ko kingkwana. Ken saan kunto nga bisinin ti anak da. Apay palubos ko kiti nga agbisin ti agbalin nga asawa ken pamilya. Ket ingkaman kasaritan ti amana. Ingka kasaritan ni Sir Eddie. Kit pinadas ko nga ro din, Uncle. Dagulit kayo, mat.
Wala serbi na nga nagibagbagak ti problema king ka. Kay isuro king ka ano asanod aramid ng barak. Apay, Uncle. Adda ka di napanunot yo nga wagas tapno no maaklon nak ni Sir Eddie? Diyak mo ano maaklon nak ha? Oh, katapi ka rod. Angem sigurado ak. Nga no aramidem deto yung ibagaking ka. Kat, saan na kanton nga paritan nga makisinarak iti anak na? Nga no inkanto sukunen isuna, saan to nga agreklamaw? Saan na kanto nga ungtan? Saan na nga paritan ti anak na nga sumurot king ka? Anya? Anya ti aramidi kang gal? Saan? Dengig ka ah. Saan ka di nga kumandidataw isuna akas sanggunyang bayan dito ili tayo? Ni Sir Eddie, uwi nanggal. Isungor ti pampanunotek, no sanggunyang bayan toon, nangat-ngato dan tumanen. Ad-adan tumanen ti panang tagibasit na kanyak. Tanaturturay tumanen, no adda isuna iti munisipyo. Tatang, ay uncle. Ay saan, nagbidot ka, baraw. Ha? Anya? Anya tiket mo asawa ng uncle? Kisaan ka di nga natortura ito ni Sir Eddie no miyembron to ni ti konseho di ti munisipyo tayo? Dahi ta ati bidot mo. Kasan ang hordang ka? Anya taramidag? Kastaw Inka kasarita into no bigat. Gat? Anya ti ibagak? Kastaw Oo. Tayas. Tanak betul Marta. Datin pirat. Pinapasin ko kung mo. Ha? Wah? Rigat sa data, uncle. Mayat, aramidum data. Sigurado ak. Saan nanton nga paritan ti anak na nga makirelasyon king ka. Kasano nga rod no, kwa? Saan nga? No saan nga effective, uncle? Ay, man, sigurado na ita. Nakainumak, ngam amok ti sawsawag baraw. Napadas ko ngamin deta iden. Ha? Iso nga makarelate ak unay king ka. Basta sigurado ma, aramidim amin nga imyarasas ko king ka. Malawan, uncle. Para kinidayan, aramidek deta insurum kanya. Asino data? Aha. Si Kamanen kargador ti palengke. Nga anak ni Rosa. Siya ngagpaiso, Sir Eddie. Kat, saan ka di nga kung naking ka? Saan kun nga kayat na makita ti panagrupropam di balay? Kanjak kayat nga makisinsinara ka iti anak ko. Amok data, Sir Eddie. Ngim ilaban ko ti panagayat ko ken kuana. Anya? Talaga ka di? Nga natangkin ti ulom. Ha? Sika mamirmirao talalaki. Di ka lababain. Siyak. Nga nabayag nga nagserserbi iti munisipyo. Nga posible nga agbalinton nga sanggunyang bayan. Nga darapaap na nga agbalinto nga mayor iti deto nga ili. Maadaan iti manugang nga kargador laeng. Kargadorak laeng ita, Sir Eddie. Ngim saan ko nga ipalubos nga iti agnanayon kat kargadorak laeng. Anya ti kahit bosawin. Bumaknangak tumot, Sir Eddie. Agtagtagainip kan sa baraw. Abmum ka di nga iti kasking ka nga saan nga di adal. Nga naggapo iti marigrigat na pamilya. Kat agnanayon tulatan nga marigrigat. Kasano ko mga lumungaw ti biyag mo? Kasano nga may kan iti naradya nga masagbayan ni Dayan? Alaman, aber, ibagaman. Agsalukagak. Ay na,
Saan nga umanay ti panagsalukag laeng? Ag negosyo akto, sir. Pangalaam ti pagpunam? Agtakaw ka kadi? Saan, sir? Saan ko nga mo tagtakaw? Amok nga dakes dito nga aramidin, sir. Pues awan nga rod, ti maipaay mo para iti anak ko. Sir, nagpagpag-aasya ka na kayo. Ikandak ko may tigundaway ko tapno no, maipaniknik ko kada kayo. Nga napudnot panagayat ko kinidayan. Saan mo nga mabiyag ti anak ko, babay ni ti panagayat mo laeng? Masapul nga baknang tumet ti pakiasawaan ti anak ko. Uno saan? Katpadak to nga politiko. Ta sigurado no politiko. Adot kwarta na dayta. Ta adot kwarta iti politika. Apay, sika, ag politiko ka kade. Saan, sir? Iso nga rod ti kunak. Ag mauyong kansan barok. Manipo dita. Jak kayat nga makitan ti panagruprupam. Sir, rumbing, dakay ko matrumbing nga makaawat gaputa agbaling kayton nga sanggun yan. Hadyan ti kayo mo sawin. Gaputa, may isa kayo dun nga public servant. Saan nga gapot agbalinak to na politiko ket pagserbyak ti kasking ka nga marigrigat laeng? Sakit di ati pagserbyan nyo. Sir? Ala tumalaw ka. Istorbo ka laeng. Sige nga rod, sir. Guri ka. Apay data cellphone, itututok mo kanyak. Sir? Apay data cellphone, itututok mo kanyak. Kwa, sir? Nakabidyo ngamin, sir, itay pa'y laeng. Nakabidyo ko nam. Uwin, sir. Apay nga nagbidyo ka. Among nga bawal deta. Saan, sir? Danang ibaga kanyak, at nakarapatak nga agbidyo. Ang apay nga agbidyo ka. Kwa, sir? Panggap ko ngamin nga makisarita kingkat na sayaan. Ngem iti kanito nga adati aramidin nyo kanyak, kasla ko madang randak. Kaya't ko kit adda ebidensyak. Ay, kwa, nai-record ka di amin nga impagbagak dita. Uwi na, sir. Manibo dita ilokatam tigit kat, naka-recordan. I-delete mo, Barok, i-delete mo. Saan, sir? Nakasaben, sir. I-delete mo ka ron. Awan ti rumbeng nga makabuya ka dita. Awan ti rumbeng nga makangig ka dagiti impagbagak. Api, sir. Gapo ka di, sir, tagtaray kayo nga sanggunyang bayan? Wen. Ikatem, delete him. I-delete mo itan. Saan, sir? Apay nga di mo i-delete. Sir, ebidensyak dito, sir, kadigiti imbagbagayo. Sige, sir. Patgak ti kid daw yung adaywak ti anak yo. Ngimjak maikari kada kayo nga saan nga agwaras dito nga video. Ay, saan, Barok? Saan? Ni, madaman, election period. Kwa, sigurado laki di nga. Sigurado nga madadail tinagang ko, Barok. Sir, awan na, sir. Kaya't ipilit yung mat nga adaywak ti anak yo. Ipilit yung mat nga isinak ti anak yo. Kaya't da kami pagsinakain. Di, bebeamon, sir. Kwa, awan mo timbagak agsina kayo. Kunak. Kwa, aman, sir. Naka-record amin dito itimbagam. Anya. Saan mo nga i-delete neta, Barok? Saan kayo mo't nga parparita na yun? May i-delete mo ko na kuma. Saan, sir? May i-delete mo data. Ta saan ko nga parita na yun? Ti relasyon nyo nga iti anak ko. Madia, sir. No i-delete ko dito yan, awan ton ti iggem ko. Kat no pag sinain da kami to kinidayan, awan ton ti iggem ko nga armas ko. Armas? Apeng agarmas ka. Kahit ko asawin, sir, ada ti hawhawakak nga video nga iti nito nga lapdan nyo ti relasyon mi, iwaras ko, sir. Ay, saan na, Barok? Saan? Kwa, madi, saan mo nga iwarwaras? Madatail tinagang ko. Ang mga nudyak makarwar nga sanggunyang.
So, anang sir, hangko nga iwarwaras, basta saan nyo nga laplapidan ti relasyon me. Ah, nalaing ka, lalaki. Sir, plinanom da ito'y. Saan, sir? Hapengor ka nag-video ka. Nag-video ak, sir, ta ada ebidensyak no dang randak. Di siya panggip ko, sir. Ang imjak mat amo nga kasi tiin sa uyo, sir. Nga numangigan dagiti butan ten diti lugar tayo. Jak amo no ibutos da kayo pay. Ay, kwa. Amo tayo. Ay, saan nyo nga agawin, sir? Ne, adat CCTV dita, sir. Ure dito kalsada, da CCTV. Snatching data, sir. Agagaw kayo ti saan nyo nga cellphone? Kwa. Nukasta. Saan mo nga iwarwaras deta? Basta sa ako nga parparitan ti anak ko nga makisinarakin ka. Win, sir. Kinaklunin dak ko man nga, ay saan na mapasabag deta? Basta saan mo iwarwaras deta? Nawaya kayo nga rumor iti anak ko. Yan tangay, natanggan mo ti ulo na, akasking ka. Nga uri no ibagak, nga liklikan na kin daywan na ka. Agim aramidin na mulata. So, hangko iwarwaras lady sir, basta saan niya parparitan ti relasyon me. Wag. Angim magsagana ka. Mga bakaklaan, agsagana ka kanyak. Sika nga lalaki. Anyat kayo asawin, sir? No mga bakakton, kalpasan ti eleksyon. Uray iwaras mo detan. Awan serbinan. Saan ka di nga plano yun agbalin nga mayor, sir? Wen nga mabayag pa'y dayjay. Malipatan ton ti tattao detang iwaras mo abidyo. Iso nga nawaya kayo iti anak ko. Aging nga di malpas ti eleksyon. Sana bali, sir. Saan ko nga iwaras dito'y? Aging nga dumting ti eleksyon. Ikarik. Nga maaklundak to nakas manugang yo. Ay, saan nga mapasabag dita? Ikarik, sir. Ikarik iti bagik. Ikarik kinidayan, ikarik king ka. Nga dakkel to't pagbaliwan ti biyag ko. Sakbay nga dumting deta nga panag-eleksyon. Ay, uray pay. Agsagana ka. Malpas laeng ti eleksyon. Agsagana ka. Sika, mamirmiraot ang lalaki. Kunak tubit king ka nga effective baraw. Wingarudang kan. Nakita yung akumatlangan ni Sir Eddie. Naamot araramidin na. Kasla di naamot araramidin na. Makita yung kumala di reaksyon na. Nga kastaon ay tibuting na. Di ibagak nga iwaras ko. No, pag sinain na kami kinidayan. Una, ma-imagine kong tilaga na. Ay, kasta mo dete tatang tinararim ko iday. Kahit mayat nga rudain. Mayat nga madi ang kal. Anya, kahit mo sawan. Kuna na nga, agsagana ka no, numalpas ti eleksyon. Anya, apay, idarum na ka. Awan mo ti pa ka idarumam ka detang inaramid mo. Iyadayo na ka no ni Dayan kanyang, anggal. Kahit iwaras mo ta video Awan ka no, okay la ka no kingkwanan, tanalpas mo ti eleksyon. Kit, apay, saan to nga agpara-elect? Saan to kumagtarayan? Malipatan to ka nun ti tao, tatang. Kuna na lang data. Sa bagay, mabayag pa iti eleksyon, uncle. Saan mo't kid di nga deta't problema? Anya nga ron ti problema ang barab. Ipudnok ka di ni Dayan. Dito napasamak, uncle. Ay, saan? Saan? Bakakit no kagura na ka, no maamuan na nga blackmailem ti amana. No kasta, ilimid ko iti kaayan-ayat ko, uncle. Uwan na, madi no maamuan na ti inaramid mo iti amana. Kasanangar no mas dao nga, hanmutan nga paritan ni Papa na nung makisinara kanyak. Nga no mapangkusukunin ka sa anak nga kaunget ni Papa na.
Makaamu ka lata nga grasunan Ibagam latan nga agpabanglo ti amana, gaputa to martaray a kandidato into no eleksyon. Sa bagay, ang imamangan no makonsensya ak, Uncle. Ha? Ang mga no makonsensya ak nga aglimlimid ak iti kaayan ayat ko. Sa anak kami nga kasi, Uncle. Saan ko kabailan ti agilimid iti tao nga napatig kanyak. Alis to lat agilimid. Saan mo lat ang ibagbagan na? Saan mo lat ang istoryaan na yun? Unang, baka nadagsen tulat ti barukong ko. Nadagsen tulat riknak. No, amok nga dailimlimid ko iti kaayan ayat ko, Uncle. Takot ka. Apeng amin nga kastat panunod mo. Panunutin nga makadadail iti relasyon nyo. No ipudnum kinkwana deta panang blackmail mo iti amana. Idaramid mo laing deta tapno nawaya kayo nga agsindarak. Para mo't laing iti relasyon nyo deta naramid mo. Sungor nga naskin nga maamuan na, Uncle. Tadyak kayat nga maamuan na iti sa bali. Kasano nga ro din no ni papanat mangibaga. Saan nga ibagan papanat deta? Ta saan ka di nga pinangtaamay nga no ipudno na kini, no ipulong na kini dayan kat iwaras mo. Imbagak, Uncle. Angim sigurado. Kagura naktumot ni dayan. Ay na, tiamok nung naada awan ti probleman. Ang problema ka pailaan, sa mulat tayo bagbaga na, ilimid mulatan. Agure ka, Uncle. Agsurat ak kini kasin yung. Tagpabalakad ak kinkwana. Kastamotin ka digiti viewers na. Kaslama di nga mintirik na. Nga aglimlimid ak, iti kaayan ayat ko. Nagsurat ak arod king kakasin yung tapno agpabalakad ak kada kayo nang runa king ka ken dagiti agkakalaing mangted balakad. Ipudnok kadi kinidayan nga kaayan ayat ko tinaramid ko iti amana nga in blackmail ko isuna tapno saan na nga paritan ni dayan nga makisinarak kanya. Dahito yung aron ti bakabuklan ti pakasarita kasinyong kasapay kumakat na kay Ted Adal kadagiti nakangeg kinakabuya. Iyon akong ti agyaman kadagiti mangted ti balakad kanyak agyaman akmet ken kakasin ti anos ken laing mo nga nang Ted biag dati nga surat ko. More power to your program and God bless everyone. To'y agkidkid daw ti pamalakad yo, Luis.